Kristu tùng taq kèní vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma. Dìní rá tiqkvt jø̀msírì tashìnøng taq sórí pvlacè dvpvt nønggø̀n lushìlv́m wàí. Dìní tá lúnshìlv́m jø̀msì tut nø kàshvgøp lèga 1 to 1 ciq kèní 7 ciq høq íe. Kàshvgøp rì kadø vjú vl we. Israel dvcì koqkvm Davi angcè pè Solomo angí shø̀n yv̀ngà we kàshvgøp rì. Kàshvgøp yarì nø zìnøt nvng shvngøt kà nvng rvnaq we dvdvm nøt kàrì svng cíngralv́m dvpvt íe. Døngman we vdu vbúng we nvng dvrá we dv̀ng taq zízvng vsvng wáshì we laqyà cv̀nshì lúnlv́m dvpvt gø íe. Vrá nøt mvgøt vsvng kaq dvzit dvzv́nglv́m vlv̀ngrérì svng gø shánøt bìnyà nvng dvt rvwvl nøt lún dvzv́llv́m rvt íe. Zìnøt vl vsvng tashì nø paqzí bìnyà laq rv̀mshì lúng. Cíngrá lùng vsvng í gø tǿn nø kv́mv́m vrv̀m we dvtú kà laq lún nò. Kàshvgøp nvng svng búng hang svng gø zìnøt vl vsvng kàrì nvng angmaq weshøm kàrì svng tashálv́m dvpvt íe. Shánøt bìnyà angke dvbúng nø gvray svng vpǿ shvreò lùng íe. Iwe dv́r vsvng í nø zìnøt rvtnøt nvng dvzit dvzv́ng kà svng tiq mvlv́ngò.